Бығауҙан урламаған, үс алған. Беҙҙең ерҙәрҙе бит инде көслөк белән килеп алып, алдап килеп алып, ҡурҡытып алып иткәндәр, ана шуларға үс итеп, шунан ат ҡарағы килеп сыҡҡан башҡорт халҡынан. Төп-тумалдан башҡорттоң атын барып башҡорт урламаған ул. Мына был Нурдәүләт ауылыныҡы була инде. Ҡайһы районға ҡарай? Ҡай тирәлә ул ауыл? Ергән аръяғында, Ергән аръяғында, Иҙел буйында. Шул ауылда бер ҡараҡ булған. Шул урыҫларҙың атын урлай постоянно. Һәр ваҡыт урлаған була был кеше. Шунан был өйөр айғырларын урларға бара. Тегеләр һиҙенәләр ҙә, егермеләп кеше, егермешләп кеше мылтыҡ белән киләләр ҡарауларға төнлә. Киләләр, аларҙың һөйләүе буйынса был кеше килеп үткәнен күрәләр, көтөүгә кереп киткәнен. И теге айғырҙы нисек кәрәк, әҙәмгә тоттормаған айғырҙы нисек кәрәк тотоп, аны бығаулап ебәрәләр. Аларҙың һөйләүе буйынса был барып та етә. Бығауҙың сылтырлағанын ишетеп ҡара, ул уже һыбай ултыра. Бер кемгә яҡын ебәрмәгән айғыр. Был уже һыбай ултыра. Башкир убьем тип ҡысҡырған ыңғайға, бер-ике мылтыҡ тауышы ишетелгән ыңғайға, хәҙер ҡайҙа барһа ла ҡысҡыралар, китергә урын юҡ. Был без никаких тота ла Иҙелгә ҡарап саба, ярға. Шул ярҙан һикерә. Ә күрә шул яр тәңгәлендә һыу дәрән була. Мына ауыл кешенең һөйләгәне буйынса, ул һыу төбөнә гир етмәй, дилбегә етмәй. Шундай дәрән була. Был аты белән һикергәнгә шул нигә сумып китә һыу төбөнә. Аттың ҡолағына һыу керһә, һыу ат үлә. Күрәһең, был аттың ҡолағынан тотҡан була. Моның аттың ҡолағына ла һыу кермәй, башынан эшләпәһе ысҡынып китмәй. Шул көйөнә һыуҙан килеп сыға ла ҡайта ла китә өйөнә аты белән. Урыҫларҙың береһе атырға нитә, икенсе береһе атмағыҙ ул кешене ти, ундай кешене атырға ярамай ти. Аттырмай, йәлләй. Шундай бейеклектән һикергән кешене нисек уямны атып үтерергә. Икенсе көнөнә киләләр был ҡартҡа. Ҡарт тип был ат ҡарағына киләләр. Мына беҙ күмәкләп килдек ти, һине теге үтереп тә китә алабыҙ ти. Һинең ауылда һине бергә дә яҡлашып сыҡмаҫҡа может ти. Һине беҙ талап тап китә алабыҙ әйберҙәреңдең барлығын. Беҙ һиңә теймәйбеҙ. Только һорайбыҙ, башҡа беҙҙең әйбергә теймә, ат та үҙеңә булһын, айғыр ҙа үҙеңә булһын, һис менән ни алғанһың, беҙ аны һорамайбыҙ һинән. Только беҙҙең атҡа барып теймә инде тип инәлеп һорайлар. И үҙен һыйлап ҡайтып китәләр. Сөнки улар да улай тип килмәҫ ине, ат ҡараҡлары бөтөн нидән бәйле булған беренә бере. Оренбургда манда, Иҙелләр яғына Ҡара Иҙел яғында манда, ҡайҙа ат ҡарағы бар, алар бис үҙара как структура шундай теге кристалл һымаҡ бәйле булғандар. Әгәр ҙә берәүһенә берәү зыян итһә, алар может әллә нимә эшләп китергә килеп. Шуның арҡаһында Һеҙ ҡайҙан өйрәндегеҙ ул? Ғөмүмән, нисек һеҙ алай шундай һөнәрегеҙ бар һеҙҙең? Мин нисек һеҙгә аңғартырға инде? Борон булғанда ата-бабайларҙан ҡалған ҡан микән, мин аларҙың эшләгәнен күргән юҡ. Үҙемдең атайым әҙерәк штампалар ҡырҡа торғайны инде. Ниләр ана теге жар птицын эшләй торғайны. Мин дә эшләй торғайным ана бәләкәй ваҡытта. Ну, основной был һүрәтләр килеп сыҡты шунан. Мин көтөп үткән ваҡытта ваҡыт үтермәҫ өсөн тип эшләнем мин аны. Бына әлеге себен, серкәй тикшереп кенә ултырып булмай бит инде. Ваҡыт күп, даже мал ашап яҡшы, ашап яҡшы туйҙы һине эсеп, ул бишәр сәғәт ята ла ҡуя, һине ҡыуап китә алмайһың. Шул ваҡытта мин нишләргә тейеш? Минең бит бөтөн ғүмерем шунда үтә. Буш. Без никаких пользы үтә. Шуны файҙаланыу өсөн мин ана теге ҡуҡыштан башлап эшләй башланым инде. Мына ана. Шунан хәҙер мин уйланым инде, ҙур итеп эшләһәм, әй, бәләкәй ваҡытта иҫкә төшөрҙөм, бала ваҡытта. Тик бала ваҡытта колхоздың һыйырын көткәндә шулай шөғөлләнә торғайным тоже. Хәҙер ҙә булмаҫ микән тип эшләп ҡарам, шуны килеп аны пирожный бысаҡ белән генә эшләдем, бәке белән генә эшләдем, башҡаса әйткәндә. Ә былай уаҡ эшләүҙең сәбәбе шул, ҙур итеп эшләһәм, Йөрөтөүгә ауыр. Ауырҙан да бик ыңғайһыҙ. Бәләкәй итеп эшләһәм, кеҫәгә алһам, һына бит инде. Шунан мин уйлап ултырҙым да, ҡабыҡты сығарып, шул сығарған урынға кире эшләп ҡуйып алырға тип, ошондай фүтләр, үҙенең собственный тумыштан булған фүтләре белән килеп сығалар инде мына. Йыллыҡ балдаҡлары, кольцалар бит, годовой кольцалар, мына үҙенең годовой кольцаларына ҡарап, үҙенең яғына яба инде мына шулай. Мына. Ә былай беҙҙең халыҡта электән шундай эш менән шөғөлләнгән кешеләр бар инеме? Минең атай-бабайларым эшләгәннәр, алар ҡурсаҡ тип йөрөткәннәр, ағастан эшләгәннәр. Аларҙың ҙур булған. Ҙур итеп, ҙур тигәс инде бер 10 сантиметр бейектә, может, 7-8 сантиметр бейектә шулай булғандар. Алар эшләгәннәр. Сәтенә ҡаршы халыҡ 17-18 быуаттарҙа күтәрелә. Ҡаршы көрәшен дауам итә. Был көрәшләрҙе ҡулға алып, һөргөнгә ебәреп торалар. Ләкин властар уны тотоп алып һөргөнгә ырғыталар. Анда халыҡ уның тураһында бына ошо йырҙы сығара. Тиреһен боҙмайым тигән, бер ваҡытта бүрен атмаған, ат белән ҡыуып етеп, ат өҫтөнән бүргә һикерә торған булған. Бүренең өҫтөнә ҡапыл баҫтырып барып, арытып барып өҫтөнә һикергәс, бүре ныҡ ҡурҡҡан. Һәр бер йөрәкле йән эйәһен любой, ниндәй генә булыуына ҡарамаҫтан, хоть аждаһаһын үтергәнсе ҡурҡытырға була. Любой йөрәге бар нәмәне, йөрәге бар тереклектә. Был бүреләр ныҡ ҡурҡҡан. Шул арала төшөп, муйынын ҡыҫып бора һалып, морондоҡ кейҙереп, эйәренә бәйләп тағып алып ҡайтҡан тереләй. И тунамай нитмәй тере көйөнә апарып сдавать иткән тире йыйыусыларға. Шунан ана шундай ваҡытта булған, ҡай ваҡытта бүрене үтерергә ҡурҡып, үтерә алмайынса, атһалар, опять тире боҙла бит инде әҙер китергән бүрене. Моның үҙен саҡыртып, үҙенән үтерттергәндәр һәр ваҡыт. Менә шундай осраҡлар бар. Өйгә ҡайтып, өйҙә тәҙрә аша алып ултырған ваҡытта булған бүренең баласы алар, төн, теге, баласы алар йоҡлаған ваҡытта. Менә шул хәл тураһында эшләнем мин аны. Менә моныһына калһа, был инде былай була. Менә аста торганы атаһы, менә булыһы малае бит инде. Малайын ияртеп Һабантуйга килә. Һабантуйда төрле бәйгеләрде карай инде. Ат белән сабышканны күрсәтә малаена, шуннан һуң көрәште күрсәтә, теге көрәшчеләр янына килһә, малай бер атаһына карай, бер көрәшчеләргә карай бит инде. Ну, был көрәшче бик күп кешене еңгән була инде. Сыккан бер кешене еңә, сыккан бер кешене еңә. Ну, кайсы бер кеше уже базына дип сыкмай башлай моңа. Бик көчле кеше була. Шуннан кем сыга дип кычкырулары була, малай торла, минем атаем сыга дип кычкыра. Балам, нишләйем, мине үтертәһең, күтәреп суга үтерәле баһа дип курка бит инде хәзер. Шуннан ай, ай буена бирә, һин сыган, һин сыган, моны атаем сыга, атаем сыга. Ну, халык бит инде, үзең беләһең, көчләп моны сыгаралар бит инде. Был бик курка хәзер был атаһы. Хәзер тастымал тоттыралар, тастымал тотып көрәшкә көрәш килгән вакытта был куркышыннан тастымалны ыргытала. Теге көрәшченең ас белән теге кабырганнан кысып эләктереп ала, башына күтәрелеп бәрә бит инде хәзер. Теге күтәргән вакытта ишеттереп һаваны бозып җибәрә бит теге көрәшче. Атай үтерәһең, төшер дип кычкыра бит инде хәзер малае. Шуннан кайда төшерү, тизрәк бәрә инде, урып тора, үзең бәрә бит хәзер был. Күтәреп бергәч, теге ятып, ятып, шуышып, теге тамашачыларына барып кереп утыралар. Правильно нарушать иттең дә дип эндәшмәй, чөнки правила белән ысынтылап киттең, үтерә бәрер дип тә уйлай бит инде был. Әле правила һеҙҙең алла бер бит инде. Шуннан был әйтә, кемдер барыбер еңергә тиеш булгандыр, еңдең инде, булды. Миңә тигән бүләкләр без синекте дә, без алган бүләкләрен моңа калдырырга китә дә бара. Бәйге ташлап. Шуннан был атаһы малаена әйтә, менә һин ти, мине йәлләмәнең ди, атаем сыгыл, атаем сыгыл, ул мине шулай дип бәрһәң эшләй, мин үлер инем ди. Ә һин аны йәлләнең ди, мин күтәрә башласаң, атай үтерәң ташлап дип әйттең ди, атаһы малаена үпкәләде. Хәҙер ул да уважать булышты. Ну, малайлар ярата инде, малайлар куда, алар балалар ярата, кызларым ярата без. Алар горурланалармы, нимә дип әйтәләр? Алар бик прямо, алар үзләренең эшкә эшләге килә. Менә Флорида кызым тора монда. Аның үзенең эшләргә дәрте бар, шул хәтле. Әйтәм, эшләр алар, мин әйтмәйм. Ә аның кызы эшләй, Уфага барып бит әле бер, Алсу. Ул эшләй башланы, аның әзрәк барып чыга. Һеҙ менә ошолар менән тукталмаҫһығыҙ бит инде. Әле тағы ла темаларығыҙ бармы? Миндә легенда ул күп ул, потому что мин һәр вакыт кеше белән теге какой-то вот общий тел таптым мин. Олай Мәслихәт ағай, ниндәй кешеләр ҡыҙыҡлы була? Ҡайһы кешеләр ҡыҙыҡ? Минем өсөн ҡыҙыҡ кеше, мына әйтеп бирәйем, алдаҡсы булмаһын беренсе. Урламаһын. Һөйләшеүсән булһын, һүҙсән булһын кеше. Безобидный что булһын. Но обидный булырға может, кешегә может яңғыш һүҙ әйтһәң, ул обижаться может, аны һис простительно, но основной кеше алдамаһын, урламаһын. Әйтә һүҙе булһа, кеше тураһын әйтһен. Кеше менән асыҡтан асыҡ һөйләшергә яратһын. Мин шул кешеләрҙе, асыҡ менән һөйләшкән кешесен үләм дә ҡуям мин. Рәғәт ағай, ошо эштәрегеҙҙең киләсәге нисек булыр тип уйлайһығыҙ? Мин нимә тип уйлайым инде? Моны киләсәген мин белмәйем нимә булыр. Потому что хәҙер беҙҙең бит власть, нисек әйткәндә, не в порядке, дөрөҫ әйткәндә. Мин асыҡтан асыҡ әйтәм. Ул из колеи сыҡҡан уже. Ул может әллә нимә булырға может. Но минең надежда шул, ниндәй генә власть булһа, ҡалай генә булһа, ул музейҙа һаҡланыр, әгәр ҙә оҡшатһа, һаҡларлар тип уйлайым. Балалар ҡайберләре әйтә, атай Мәләүезгә йөрөһәң, беҙ һәр ваҡыт килеп ҡарап торор инек, һин булмаған ваҡытта булмаған ваҡыт түгел, менә киткәс инде. Шунан мин, ну, мин уйлайым инде, Мәләүез, Мәләүез, Мәләүездә, ну, Мәләүез генә минең халҡым түгел бит. Бөтөн Башҡортостан минең милләтем, минең халҡым, татармы, башҡортмо, кем булһын, барыһы ла беҙҙең халыҡ. Анда күберәк кеше ҡарар тип уйлайым инде, күберәк кеше күрһен тип уйлайым. Шулай. Шул кеше ҡарағас та бының нимә икәнен ҡарай ҙа белмәй бит, нимәсен ул аяғын күтәреп тора ул, аны бер кем дә белмәй. Шуның өсөн аларҙың нейҙә ҡараған ерләрендә, пожалуйста, бәлки на киоск аңлар китабы һатылһын тип уйлайым менә. Кеше ҡарағас, шуны алып ҡайтһын, китапта аның һүрәтен дә ҡараһын, яҙыуын да уҡыһын тип уйлайым. Тағы улай булғас, әҙме күпме мына аҡсағыҙ булһа, һеҙ нимә эшләр инегеҙ улай булғас? Мин аҡса булһа, шул бала саға китеп торор инем. Минең балалар күп. Мин аның белән фарс иттерергә яратмайым. Әллә китап сығарыр инегеҙме тип әйтмәксе булғайным? Аны сығар инем, әгәр ҙә балаларҙан арттыра алһам. Бер ниндәй ҙә ижадҡа, бер ниндәй ҙә байлыҡҡа мин балаларҙы алмаштырырға мин булдыра алмайым. Насармы, яҡшымы, балалар есть балалар. Аны беҙ шул уҡ ижадты маҡтап ҡанбыҙ, шулай булғас, шулай аларҙа, бәлкем алар беҙҙән дә нейерәк булырлар. Мына мин надан булғас, инде минең талант булманы тигән һымаҡ. Алар әҙерәк уҡығандар, ә бәлкем алар бигерәк тә талантлы булырлар тигән иҫәп инде. Шуның өсөн.